Nanglitum media akorte atum aphan chorolo, nanglitum la-an ajo apor setame nelitum ladak kachingrum along nanglitum kevang thek apot. Lasi ansose nanglitum aphan setame Arnam ahirjume padona. Lasi nelitum pini ave ladak la-an ajo apor ta dak kanghong plong abang ke lalo. Nelitum APHLC Central Committee Youth Wing ahin pen je bike rally kebipon. Laso bike rally kebipon ke lake Central Committee pensi nelitum aphan nangpingkhatlo. Laso Central Committee nangpingkhat ateng pensi Central Youth atum ta pini Diphu pen nangbarsi pini dak non ajo an dak Duar Bagori, 26 nong Duar Bagori an nangpalepo. Laso asai angdeng kedengpon nangkok ke kopilo ma pute Karbi Anglong kepajok nangji. Karbi Anglong pajok nangji pute kopi aphansi pajok nangpo. Pini Sixth Schedule aron ateng pen Council kechari atum ha District Council longlo pen pini arni ta Sixth Schedule aron ateng pen otthip thelang. Laso Sixth Schedule aron ateng pen otthip the ajoinesi pini Karbi atum keduk kesung kepho nang, Karbi atum pini mekri kebu nang, Karbi atum pini kethi nang. Laso apotsi nelitum APHLC abang ke pini Karbi Anglong aphan pajok nang pute kopilo kepajok nangji ke. Ilitum isi abang ke ahoi adui cheraikom nangpo. Keche kebe atum aphan voter list ingthan nangpo. Lapen keche kebe atum aphan trading license, lapen ke ilitum la voreng an setame ilitum ladak Karbi Anglong along ke nangpaklemdun longledetji aphansi APHLC pen ke mantune pen setame laso asai angdeng dengponbomlo. Setame non ruling atum setame laso a Sixth Schedule pangtang abang ke methang Sixth Schedule aron kachinine ajoinesi pini Karbi Anglong abang ke ilitum aphong aphong kesung kechetong nang. Lasi non het jong setame ilitum theklonglo. PGR, VGR longle alam setame kopi apotlo pute lake Sixth Schedule aron ateng pen otthip the apotlo. Lasi non MP election nanglepo, lasi Karbi Anglong arat do-an district kethom a Karbi atum do-an setame ning isivet pen kedo pen non kevangji election abang ke MP akehai sar aphan pahaivek nangpo, anlote Karbi Anglong jok unpo, ilitum akemang ahemprek ta kelonglo, lapen khei kesung ta kejoklo, lapen ilitum do-an setame voreng an ta ilitum cherai longpo, lapen rengdok rengni dolongpo pu. Laso ining kethe kedam pen ako ahok ta ahoklo ilitum asar keklemvekpo. Laso ajoinesi la bike rally kebipon abang ke lake birta kepidak je Karbi Anglong arat atum atok ano kedo atum aphan an setame cheroktok pen dosi mo election arni ke manghu hepin pen Karbi Anglong aphan chepajok nangji pute APHLC aphan pahai nangpo pu laso asai angdeng kedeng aprogram si laso bike rally ta bipon nangkoklo. Lake hemprek kehanghe pu abang ke non Horen Sing Bey detlo MP ke. Aphrang Congress ho setame Biren Sing Engti ke lahai hemprek alam pu abang ke alangli setame Parliament along setame ilitum theklonglo. Haladak ame kejangdunlo. Ame kejang MP, sleeping MP pu ta halaso ahut koilo. Lason thakthak si laso adun ta setame Jayanta Rongpi setame lason thakthaklo. Alangli ahokpet abang ke ladak setame ASDC pen CPIML nangchethak ke konatlo pulote Jayanta Rongpi pen Holiram si lake adai dolo. Athema halaso ahut setame Karbi Anglong arat ke Congress atum ke hemprek hanghe pu ajoinesi kebi kethe atok ano setame ASDC ahut setame Karbi akhei atum aphan ke rong rup atum kedo atum aphan an ke rat aphan ke halaso setame adai pinodaklo ke. Athema laso ahut ahok bon pusi hemprek kehang bon pusi kethi kejang ta dolo. Lapen ahem arit kechipri ta dolo. Lapen ke korte muti jati poriyar don ram anta chehumri longle ping anta halaso dolo. Setame Karbi akhei atum halaso ning chepangsamdetlo. Kopi pulo pute hemprek ajoine pulo monit atum apran damjoi setame chetengnedetlo. Setame aphi goithoi abang ke hemprek abang avedetlo, alanglitum party nangchethakdaklo, Karbi Anglong kemang hemprek abang ke, alanglitum abang ke pachunchedetlo. Lasi ASDC ta non ta jong hele hang taram setame ASDC atum ta hemprek ke van thekthelo. Athema a leader atum abang ke ahokpet hemprek aphan kechesong a leader atum kali non anta. Laso apotsi ilitum ke ASDC aphan ta ning thenam ne, Congress aphan ta ning thenam ne, lasi Horen Sing Bey detlo, Jayanta Rongpi ta klemklelo, Biren Sing Engti ta klemklelo, pen Horen Sing Bey ke lake hemprek alam pu abang ke, haladak ke aning apok ta mathadamde, muthe alang mandi abang ke tangka ajoine aphansi alangli ke MP thurun, lake rat aphan kepalu. Lasi halaso ahut penang an Karbi akhei atum ning cheparonglo. Pi apotlo ma pute alangli seta arlo kedo amonit, je hele kaman ke-ot amonit apotsi longku longdang, chitiming phat arve ar-e, kesarsi amonit apotsi khei sentiment do, khei aning, khei aphan kecherai komji aning keso do pu ajoine si ahokpet Hemprek hangji bon pusi aning kethe ajoine si alangliphan pahailo. Sitame pahaidet aphi abangke alangli abangke Europe athom chehang, kelang bong tholu chok pusi niyom lo sarlamthe puson lo thaksi. MP pusi le Tuliram Ronghang aphi dunver. Army cheplangdun thudet aphi abangke. Tuliram Ronghang sivi thudet. Alangli parliament along MP, inut MP pusi si. La-an kethek thuthedet la angdeng dokok yo. Lasi chelang thu dun sitame dak chetherak meme. Himanta aphan bouquet kepi, mir kepi ta dengde se. La-an ilitum theklonglo. Lasi ako son dak thaksi Tuliram aphan ta hala file kithi pine neke ilitum theklonglo. Lasi ilitum ke lahai a-Karbi atum aphan ke ilitum si songjap pu hok chotlo. Bang keche kebe atum ke nangkangnek dun choiloklo. Lahai leader atum aphan lo ma lo yo. Karbi arat atum kechiki nangji leader lo ma. Bang nangkangnek choilo. Karbi atum la-an kethekthe lang ma, lahai atum aphansi leader kepaman, lahai atum aphansi kechokha. Bang nangchingnek dun asari sari lo. Lasi lason a-leader pute pulo. Non ta a-leader atum ke non BJP, Congress, ASDC along kedo atum si a-leader ke non ta manbo. Alangtum ke achoi si chelar boi cho, konat Hemprek hang thekpo lake, Karbi arat aphan palulo. Lasi ahokpet abangke, nelitum APHLC aphan pahai tha, Karbi Anglong arat atum, anlote ilitum chetheklongpo. Ladak ahok ma ahok hima pu abangke. Lasi Karbi Anglong arat aphan, lapen ke East West, Dima Hasao Karbi Anglong ba tribal don aphan kechoningri ke lalo, Tiwa, Garo, Khasi, Dimasa aphan ko te angton pen Rengma, Kuki aphan choningri ke lalo. Je tribal atum do-an sitame ning isi do pen, non duk APHLC aphan pahai vek nangpo, anlote Hemprek ta kelonglo, ilitum voter list angthan longlo, trading license angthan longlo, patta angthan longlo, pen voreng anta ilitum chelong lapo pen ahoi dui anta cherai kom long thekpo pusi, nelitum APHLC pen